Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче республикӑра ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑр вӗҫленчӗ. Апла пулин те ҫакӑ ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсен алӑ усса лармаллине пӗлтермест. Вӗсем кӗрхи сивӗ кунсем ҫитиччен юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Хӗлле урапа, ҫулла ҫуна хатӗрле текен каларӑша ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем аван чухлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа паянах хутса ӑшӑтмалли тытӑма ҫӗнетме пуҫланӑ. Кӑҫал Чӑваш Енре юрӑхсӑра тухнӑ 34 хурана тӗпрен юсамалла. Ӑшӑ пӑрӑхӗсене 23 ҫухрӑм майлӑ улӑштармалла. Вӗри шывпа тивӗҫтерекен пӑрӑхсем те кивелсе пыраҫҫӗ. Ҫӗннисене 24 ҫухрӑм хывмалла. Ҫывӑх вӑхӑтра ӑшӑ пыракан пӑрӑхсене шалтан ҫуса тасатма пуҫлаҫҫӗ. Ҫакна 4 пине яхӑн нумай хваттерлӗ ҫуртсенче туса ирттермелле. Ҫулла ҫивитти ыйтӑвне те мала кӑларӗҫ. 68 пин тӑваткал метр лаптӑкра ӑна улӑштармалла. Авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пур ӗҫе те вӗҫлемелле. Ҫак тӗллевпе тӑрӑшаҫҫӗ паян ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем.